Kagak ada yang orang disuruh apa nih ya? Gua mau suruh nyari madu ini, badan kagak enak banget rasanya. Nah, itu dia Kupai. Pai, Pai, sini Pai. Ada apa nih, aduh? Lu kagak ngeliat encang lu? Encang lu kagak lihat? Apaan sih, Cing? Encang, lu kagak lihat encang? Ayah dari rumah itu, Sukma. Encang lu lihat nggak encang? Encang. Encang. Lu lihat nggak? Gak lihat, aneh, Cing. Bilangin encang lu, suruh cariin gua madu apa? Badan gua kagak enak banget ini rasanya. Nah, yaudah. Ntar ayah cariin dah. Bener lu ya, yang mantep madunya. Tapi ada dapat jatah kan nih? Tenang aja, itu mah gampang urusannya. Yang penting lu cari dulu madunya. Ya. Oke, siap. Ntar Oke. ayah cariin. Oke. Saya nyari encang dulu. Ya, ya. Ya, Cing. Ya. Encing ada.